Mơ̆ng anai kơmơi kơkuh bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng hăng tơlơi ră ruai, hăng tơlơi hơdip phung tơpul djuai mơnuih. Yua anŭn met wa, ta ƀuh hiư̆m pă ră anai, lu mơnuih kiăng ruah tơpul kah hơdip kiăng thâo hiam. Pơ ta hăng tơlơi hơdip kơ ta hiư̆m pă lĕ ta ruah mơnuih kiăng hmâo tơlơi hiam lĕ. Yua kiăng tơlơi mơi tui duah, mơi tui kơsem kơ tơpul ană mơnuih, hlơi pô ñu pơhiăp mơsĕ anŭn, tơlơi anŭn jing ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Yua dah ră anai kâo ƀuh lu tơpul mơnuih, kang lu tơlơi đaŏ, kang lu mơ̆ mơnuih pơkah phung, pơkah tơpul. Yua hơget lĕ, ta pơmĭn lĕ tơlơi đaŏ yơh hmâo gŏp, tơlơi đaŏ yơh hmâo phung djru, tơlơi đaŏ yơh hmâo ană ƀôn sang. Samơ̆ abih bang bah tơlơi đaŏ bah đôč, samơ̆ mơ̆ng pran jua, tơlơi pơmĭn mơsĕ anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi mơi Dega News anai lĕ mơthưr kơ abih bang brơi ta thâo klă kơ tơlơi đaŏ, thâo klă kơ tơlơi khăp kơ lŏn čar, thâo klă tơlơi khăp phung djuai gŏp. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah hăng tơlơi anai lĕ, brơi ih ƀuh hăng tơpul abih bang kơ bruă mă. Anŭn yơh hơdră tơlơi hơdip ƀu hmâo hơdip ta pơkah phung ôh. Anai ñu dah tui tơlơi ană ƀôn sang, kâo hơdip tơm mơnuih hiam đôč, kâo hơdip mơnuih ƀu hiam kâo ƀu kiăng hơdip tơm ôh. Anai ñu kơ Yêsu trŭn ƀơi lŏn ala anai hiư̆m pă tơlơi ta ƀuh met wa ayŏng adơi. Ñu trŭn ñu nao ƀing pơdrŏng sah hă, ƀôdah ñu nao ƀing ƀun ƀin, ƀôdah ñu nao ƀing tơnap tap, huĭ dah ñu nao ƀing pơdrŏng. Yua Ơi Adai ñu thâo tơlơi pơmĭn ană mơnuih. Ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tui rơnŭk Pharisi đưm dih. Tơgơ̆n kơ Yang Mêsi. Yua anŭn tơlơi anai thậm chí Ơi Adai brơi ană ñu trŭn ƀơi lŏn ala hiư̆m pă, ñu ngă hrŏm sơrup mơnuih. Laih dơ̆ng trŭn ƀơi mơnuih ƀun ƀin. Laih dơ̆ng nao tơkeng ƀơi anih war rơmô. Yua hơget lĕ, ta mĭn ană Ơi Adai nao tơkeng ƀơi pơdrŏng yơh. Sang hiam. Laih anŭn klă anai ta mĭn. Pơ lĕ ană Ơi Adai anai yơh. Samơ̆ yua hơget ñu trŭn tơ anŭn. Laih dơ̆ng mơi kơ mô tô dơ̆ng. Pô sa čô nao ih drao. Yua mơ̆ ñu nao pơdrao ƀing arăng pral ayŏng adơi. Ñu nao pơdrao ƀing ruă duăm ñu nao pơdrao. Pơ ta lĕ ƀu kiăng juăt ôh ta ƀing mơnuih ƀun ƀin. Kăn juăt mơ̆ ƀing mlŭk mgu. Kăn tŭ ơ mơ̆ yua ngui hrŏm ƀing mơnuih tơlơi dŏp. Huĭ sat tơm lĕ. Anŭn tơlơi anai abih bang brơi ană tring ƀôn sang brơi ta thâo hiam klă. Kiăng ta kơ mơi ƀuh, kiăng mơi thâo, kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta hơdip lŏn ala anai. Ih nao hơdip tơm ƀing phung hiam, ih kiăng hrăm tui tơlơi hơdip ñu hiam. Pơ ƀing ih hơdip tơm ƀing ñu pai ruă, ih kiăng thâo krăn kơ ñu, ih pơdah kơnuih ih mơ̆ng anŭn, ñu thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ ih mơnuih hơdip tơm thâo tơlơi dŏp, ih khŏm nao hrŏm pĭt hăng ñu, laih dơ̆ng ih thâo ngă kông jơlan kơ ñu, ñu sĭ đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Pơ ih ruah ih ƀing hiam đôč hiư̆m pă Ơi Adai trŭn lŏn ala anai met wa. Ñu trŭn duah ih ƀing hiam hă, ƀu duah ƀing sat. Ơi Adai ñu trŭn lŏn ala anai tui duah ƀing ruă duăm. Tui duah ƀing ka thâo krăn Ơi Adai. Anai lĕ ta hơdip ta kơ ƀuh kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi pơhiăp ta lĕ ta kiăng tui duah ƀing hiam đôč. Laih dơ̆ng ƀing tơlơi dŏp ƀu kiăng jĕ giăm kơ ñu. Laih dơ̆ng ƀing sat ƀai ƀu kiăng jĕ ƀu ngui hrŏm pĭt kơ ôh. Hiư̆m kơ thâo krăn tơlơi bruă hiam lĕ. Yua anŭn ta ƀuh lu tơlơi kơƀah mơnuih ƀôn sang ah. Tơlơi hơdip ta lĕ, ta anăm ruah mơnuih ôh, abih bang ta ngui mbĭt sosel đôč. Ngui mbĭt ñu mơ̆, ih ngui mbĭt lĕ, ih mơñum ƀơ̆ng hăng ñu, ƀôdah tơlơi dŏp hăng tơ ñu mơ̆. Ih ngui mbĭt hăng ñu ñu, ih pơdah bruă ih ngă tơlơi hơdip ih hiam. Ih kăn pơdjơ̆ pơsao, lĕ ih kăn hil nač, ih kăn brŏk ƀuah, tơlơi anŭn ñu ƀuh, tơlơi anŭn ñu thâo krăn ih đaŏ Ơi Adai. Mă mơ̆ ñu thâo ih ngă hiam ñu sĭ đaŏ Ơi Adai mơ̆. Anŭn ih hơdip tơm ƀing rơgơi. Ih lăng tơlơi ih hrăm mơ̆ng ñu lu tơlơi rơgơi. Pơ ih hơdip tơm ƀing mơnuih mlŭk mgu, laih dơ̆ng ih kiăng pơdah kơnuih, kiăng ñu ƀuh tui, ñu či hrăm tui yơh. Yua anŭn anai tơlơi đaŏ ƀu hmâo phara ôh. Laih dơ̆ng rĭm tơpul, rĭm kual, rĭm ƀut, rĭm gŏp, abih bang ta anăm hơdip ruah mơnuih ôh. Abih bang jring jrai đe pơnar ană mơnuih sel đôč. Samơ̆ hiư̆m pă ta hơdip. Brơi tơlơi hơdip ta, brơi ñu črang pơngač. Ƀơi anŭn. Tơpul ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai, jing ta lĕ tơlơi pơngač. Ană ta jing ană čô Ơi Adai. Yua anŭn yơh. Pơ ih lĕ ih pơngač mơ̆ ih kŭt tui ôh pơ kơđen, ƀơi tơlơi kơnăm mơmŏt. Hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang mơnuih kơnăm mơmŏt ñu ƀuh mơ̆ tơlơi pơngač anŭn. Anŭn yơh ih. Ră anai Ơi Adai ñu brơi ta rơbat hrŏm hăng ƀing ƀing kơnăm mơmŏt. Lŏn ala anai tơlơi soh sat ană tring ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă. Ƀu hmâo hiam. Tơlơi dŏp hmâo mơ̆, pơdjai mơnuih hmâo mơ̆, tơlơi soh sat hmâo mơ̆, tơlơi kiar ƀôdah tơlơi ƀrưh mưč, tơlơi soh sat. Lu mă, ră anai ta dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Samơ̆ mơnit anai, mông anai tơdah ta ƀu tuč apui ôh. Ƀôdah ih nao ƀơi pơngač đôč ih nao, ƀơi kơnăm mơmŏt ih kiăng nao. Hơget tŭ yua tơlơi đaŏ. Hơget tŭ yua tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai mơi mơthưr, mơđung abih bang kơnung djuai mơnuih, hơdip lŏn anai brơi ta thâo hiư̆m kơ tơlơi anai. Anŭn ta đưm đă ră hlâo dih ta lĕ ƀing ƀu hmâo đaŏ hlâo dih ta lĕ ƀuh ta anai hmâo đaŏ ta ka hmâo tơlơi khăp ôh. Kiăng ta kơ lăng rơnŭk ta anai, hăng rơnŭk ơi yă ta đưm dih, rơnŭk ơi yă ta đưm hmâo tơlơi khăp biă mă ayŏng adơi ah. Pơ ta đaŏ laih ră anai, sa Yang Krist laih. Nao pơ anai ayŏng nao pơ adơi anŭn ta mĭn. Samơ̆ ră anai lĕ pơkah dơ̆ng ta pô lĕ. Đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ kah Tin Lành gah thuần túy. Thuần túy pơkah tơ gah Tin Lành Đêga. Ih ƀuh yơh. Pơkah phung ih ƀuh găp kăn khĭn hiăp tăm. Hlơi ngă anŭn, tơlơi anŭn lĕ ƀing jing yang sat pơmŭt mơ̆ng ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu pơkah phung. Pơlui tơdruă. Tăp năng rơbet tơkrah lian kăn khĭn hiăp tăm mơ̆. Huĭ lĕ ƀă lĕ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ anŭn pơtlaih ta mơ̆. Tơlơi đaŏ pơtlaih yua kơ tơlơi hơdip kơ ta pô bơngač ih či tlaih yơh. Ƀu djơ̆ Ơi Adai pơtlaih ih yua ih nao hăng bơngač ha čô ih ôh. Yua dah abih bang bruă pơmôtô sa čô Ơi Adai brơi prăk klang. Ih mă prăk klang ih thâo tơlơi bih ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mơnia hmâo bơnga, lu Ơi Adai pô arăng pô khua či bơni kơ ih lu hloh. Pơ sa čô djă prăk klang mơ̆ dơr hĭ ƀơi lŏn, hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn, ƀu hmâo pha ria lĕ tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu brơi ta ră anai. Abih bang kơnung djuai mơnuih. Anŭn yơh ră anai ta ƀuh hmâo mơ̆ mơ̆n ôh. Yua dah Ơi Adai ñu brơi, ƀơi lŏn anai brơi ta hơdip. Hơdip ta khŏm ngă hiam. Yua dah tơlơi hơdip ƀu djơ̆ ta hơdip hlŏng lar ôh. Ta hơdip čŏng čai đôč, Yuan pia sống qua ngày đôč ană tring ah. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ta brơi ta anăm brơi djăp djang kơnung djuai mơnuih kah ta, ƀôdah hil nač kơ ta, laih lum ta. Anŭn yơh lu mơnuih tơña hiư̆m pă ih hiăp ƀôdah ih ruai arăng hŏ hil ih hă? Arăng hŏ, arăng pơrơmut ih hă? Tơlơi arăng pơrơmut ƀôdah tơlơi arăng hil yua mơ̆ng ta pô sel đôč. Yua dah hơget kâo lĕ yua ta pô. Tơlơi hơdip ih mưč mač hil djăp phung dih ƀôdah phung anai yua kơ ta pô mơ̆. Arăng hil ta pô. Pơ tơdah ta hơdip hăng tơlơi găl, hăng tơlơi djơ̆, anai ñu pơhit nik ƀu hmâo pô hlơi hil kơ ta ôh. Hlơi pô hil hăng ta kơnơ̆ng ƀing roh đôč ñu hil kơ ta, ayŏng adơi pô pin, plei pla, pô ƀut kăp ta hmâo pô hil ôh. Tui kơ mơi ngă YouTube anai ih thâo mơ̆. Yua anŭn mơi mơdah hăng tơlơi pơđung, tơlơi pơhing phrâo, grăp hrơi mông. Anŭn anai arăng lĕ hiư̆m pă ƀing arăng huă hil ih, huă ngă pơtlưh ih hă. Tơlơi pơtlưh, ƀu pơtlưh yua ta pô đôč. Kâo kơ arăng mơtlâo blư̆ laih, ñu pơtlưh kơnuk kơna cộng sản ñu pơtlưh, ăt tơ kâo dŏ ngă nanao mơ̆. Yua hơget lĕ, tơlơi dưi yua ta pô djă. Tơlơi thâo ta pô. Ƀu djơ̆ mơ̆ng cộng sản ôh brơi ta djă. Yua ta pô djă, tơpul thŏng rơbŏk ta anŭn. Ta pô yơh, ƀu hmâo pô hlơi djă ôh. Laih ñu pơtlưh ta anai ta ngă hma pơkŏn. Ñu ngă hma pơkŏn ta nao hma pơtih. Yua anŭn rơnŭk thời buổi 4.0 anai lĕ, abih bang bruă ta dưi ngă. Ta ngă hiư̆m pă, ta ngă djơ̆ ta pơtlưh ayŏng adơi ƀôn sang ta pô hmâo ôh, ta pơtlưh ƀu hlơi anai gŏ, anai sua, anai mă lŏn ala ta kơñăm kơ pô anŭn yơh. Yua anŭn. Samơ̆ hlơi pô mŭt kơnuk kơna asâo Yuan lĕ, ngă asâo Yuan lĕ kiăng ngă kơ ta, ta mơ̆ lui ñu, ta kơ quyền ta ngă kơ ñu. Lĕ hiư̆m ta ngă, ta ƀuah, ta lĕ, ta brŏk kơ ñu, brơi ană čar kơmăt thâo anăn ñu, rup ñu. Anŭn yơh mơ̆ng ƀai, dŭng pham ta pơkŏn, laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ñu, ñu hmâo tơlơi rơngot lu. Ta ƀu kiăng ngă tơ ñu ôh, tơlơi anŭn ană ƀiă ñu pô, čô ñu pô yơh ñik kơ ñu, ƀuah kơ ñu, laih lŏn ala, bruă mă ñu kăn hmâo lơi. Yua anŭn ană tring ah. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭng kơ mơi kiăng yơh lĕ abih bang bruă tơlơi hơdip ta anăm kah phung ôh. Mrô sa, mrô dua ta khŏm pơlir tơdruă. Mrô tlâo ta khŏm pap nơ̆ rê tăng ta pô ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ră anai ană ƀôn sang ta ka thâo ƀuh ôh, lĕ kăn thâo hluh lơi. Yua hiư̆m pă ta ngă kiăng ñu ƀuh, lĕ brơi ñu thâo hluh. Ta khŏm pơdah ta hlâo. Tơpul ih nao mơ̆ng tơlơi tlâo anŭn, ih djă apui. Ƀu djơ̆ ih rơbat ngŏ năm mơmŏt hrăm sĕ ñu. Ih ƀuh ñu tơlơi dăp, ih nao tơlơi tơm. Ih ƀuh ñu pơdjai mơnuih, ih pơdjai tơm, tơlơi anŭn soh. Tơdah ta sa čô mơnuih hiam, ih khŏm gring, ih khŏm nao. Pơtăp brơi, pơdah brơi jơlan ñu ƀuh. Laih dơ̆ng, ñu tơlơi dăp, laih dơ̆ng, ih thâo krăn, ih lĕ kơ ñu, laih ruă ruê hăng tơlơi kơkal. Ƀu djơ̆ ih ñik kơ ñu. Ƀuh ñu pai, ƀuh ñu pai ruă, ih ñik ñu pai ruă mơ̆, ƀuh ñu tơlơi dăp, ñik pai tơlơi dăp mơ̆. Ƀuh ñu tơlơi pơyŭ, ih ñik tơlơi pơyŭ, tơlơi anŭn arăng hil ta năng yơh. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo pô hlơi ôh, Yuan pia hoàn hảo, hăng tơlơi hiam klă. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip ta thâo lăng ngŏ yŭ. Rơngit adai, laih dơ̆ng Ơi Adai brơi. Pơ tơlơi pơmĭn bruă ngă kơ ta pô, kơ ta pô yơh. Tơpul sa boh dêh. Pô arăng kra dêh, thâo arăng kra lĕ abih bang sa boh dêh. Samơ̆ ih đĭ lĕ ih pô. Trŭn plông, ƀôdah đĭ kơdư, ih pô ih thâo. Yua hơget lĕ, Ơi Adai ñu brơi ta hmâo pran jua hlơr hăng pran jua ăt. Rơngit Ơi Adai yang hrơi mơsĕ mơ̆n. Hmâo mơguah hmâo tlam. Ñu iâu quy luật, có sáng có chiều anai yơh. Tơlơi hơdip ta mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, yua hơget ñu brơi ta tơ anŭn, ñu brơi ta hmâo kiăng tơlơi thâo ŭn, laih ta thâo plih. Abih bang bruă ta brơi ôh tơlơi hlơr prai hĭ tơlơi ŭn tŭ, ta mă tơlơi ŭn tŭ, hlơr pơtŭ hĭ hăng tơlơi hlơr. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông laih Dega News mơthưr tar ƀar anih ta ƀă plơi yua dah kơ ƀuh lu ayŏng adơi ta lĕ kiăng pơkah phung. Ƀu kiăng găp pô dih ƀôdah pô anai ôh. Ta nao hăng tơlơi gum gôp. Ta hơdip lŏn ala ta ka ƀu kiăng ngă khua kơ pô hlơi ôh. Tơlơi hơdip lŏn ala mrô sa ta ngă khua kơ ană ƀiă, kơnung djuai, plơi pla ta pô anŭn, tơlơi anŭn mơnăng lăp ôh. Ta ngă bruă ta brơi, ta anăm mĭn ôh ta ngă khua, ta anăm mĭn ôh ngă mơtao. Tơlơi anŭn ta pơtrŭn kơ ta pô, ană čô ta khua ta. Kơnung djuai ta khua plơi pla ta. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi khua kơ pô hlơi ôh. Ră anai ta tŭ ngă hlŭn kơ yang sat ră anai. Lu hăng anai lĕ ta ƀuh lŏn ala anai lu tơlơi kơ mơmŏt. Tui anih Việt Nam ră anai ta ƀuh lu hăng anai ta yua ma túy. Tơlơi pơdjai mơnuih, tơlơi tlĕ dăp, tơlơi tlĕ piu, tơlơi ƀơ̆ng ngăn, tơlơi lu soh sat ră anai. Wơ̆t ta pôl đaŏ kơ kĕ mơ̆n. Yua anŭn mơ̆n ƀă, mông anai hlâo abih mông laih, bơni ră ƀă anih ta ƀă plơi, Dega News, dah dih.